Артем, цябе? Я выбрал ночь и сон, потому что ночью нам может присниться сон. Правільны адказ? Так, паапладуем Севе. Малайчынка, Севачка. Даша, што ў цябе, скажы, калі ласка? Осень и зима. Потому что гэта пора года. Поры года. Згодны, дзеці? Так, апладысменты Дашачцы. Малайчынка, Даша. Так, наступная наша пара. Слухаем вас. Раз. Так. А, драники пюре. Так, чаму вы іх выбралі? Што ў іх агульнага? Потому что из пюре можно сделать драники. И это еще еда. А па-беларуску еда — гэта ежа. І робяць пюрэ і дранікі з чаго? Из пюре. Из бульбы. З бульбы. Вось правільны адказ. Апладысменты дзяўчынкам.